Yop les petits potes, c'est Lexo, j'espère que vous allez bien. Moi ça va nickel et on se retrouve pour une toute nouvelle vidéo YouTube où je vais réaliser vos défis TikTok. Donc j'ai trouvé des petits défis TikTok sympas et très divertissants à tourner. Vous m'en direz des nouvelles. Voilà, je lance un petit reveal tout de suite de tous les TikTok rapidement. Dans cette vidéo nous allons voir plein de TikTok trop cool. Et c'est fini pour cette magnifique voix off. C'est parti. Commençons par le premier TikTok. Donc on va faire trouve le vrai rire de Eric Zemmour. Donc on va jouer ensemble. Alors, c'est parti. Pour l'instant, perso J5. Noir. Ah, le 6, il m'a fait trop marrant. Le 10, il m'a aussi convaincu. En vrai, pour l'instant, je reste sur lui. Donc, je dirais le 10. Nous n'aurons jamais la réponse, mais n'hésitez pas à me dire dans les commentaires ce que vous aurez répondu tout simplement. Et donc, passons au prochain TikTok. On va voir le goth, donc Michou. Alors, la liste maudite, en gros j'ai une liste de mots tout là. Je dois dire la liste de mots en entier sans rigoler. C'est parti. Caca, pipi, coco, pute, caca de merde, foutre de chien, artichaut, cacu le mystère, mistigris. Ouais à toi, hein. Trop dur. Ok vas-y Piware à toi. Alors, à moi, vous êtes prêts? La liste maudite. Donc, caca, pipi, coco, pute, caca de merde, foutre de chien, artichaut, cacu le mystère, mistigris, mistigros, fil à peau, Macron le con, va nu-pied, conjure j'ai fait caca, code Almalek, trup, cassin, cossin. Okay. J'ai réussi le défi, mais celui qui m'a fait le plus rire, c'est Macron le con. Donc, je vais pas m'attarder sur ce petit détail, hein, parce que sinon on va passer beaucoup de temps. Alors, donc tout simplement, passons au prochain TikTok. Alors, pour le prochain TikTok, nous allons choisir celui-là, il a l'air cool. Que les hommes. Voici le Gravity Challenge, il est devenu viral car apparemment les femmes le réussissent mais les hommes eux n'y arrivent pas. La première étape pour réaliser ce défi est de vous positionner Les gars, celui-là il a l'air trop dark, donc on va le faire tout de suite. sur les genoux et ensuite sur les mains. Ensuite il faut placer vos mains derrière votre dos et essayer de tenir comme cela. Bon, c'est pas gagné. Pendant que j'essaye tant bien que mal de réussir ce défi, pense à t'abonner pour me soutenir et m'envoyer de la force. Le problème c'est qu'apparemment c'est impossible à réaliser pour les hommes, donc j'aurais beau essayer encore et encore, je pense que je n'y arriverai pas. Et vous, dites-moi si vous y arrivez. Attendez, on n'abandonne pas, vous êtes prêts? Désolé, j'avais vu mon gros bibiel. Allez. Alors les gars, pour le prochain TikTok, nous allons choisir celui-ci. Je crois que c'est un essayer de ne pas être gêné. Nous allons voir ça tout de suite. Ok, donc c'est un essaye de ne pas être gêné. Donc vu le bruit que j'ai entendu, c'est... En fait, il faut avoir le contexte, quoi. Parce que sans ça, genre, imaginez la scène. Ça va? Bah wesh, tu fais quoi là? Tu fais quoi mon gars là? Tu fais quoi? Ah non mais en fait c'est un essayer de ne pas être gêné. T'as compris? Ouais mon gars t'es pas net là mon gars t'es. Ouais bon, moi je pars hein. Non reste là, mais non mais c'était une blague. Donc vous voyez que la scène elle est un peu cringe quoi, comme vous le voyez, donc essayez de pas être gêné tout simplement. En vrai, ça va, c'est juste bizarre, mais je suis pas gêné principalement.
ça, moins gênant que la petite fille, hein. La petite fille, waouh, c'est hard. Ah, pour l'instant, j'honore la reine à la petite fille. Elle est forte, hein, pour être gênante. C'est quoi cette fille? Elle a quel âge? Théma, moi si je fais ça, ça fait très prédateur quoi, regardez. Comme vous le voyez, c'est bizarre quoi, donc voilà. Ok, je décerne la couronne de la reine à cette personne que vous voyez juste ici. C'est parti, on se lève tous. Bon, on passe au prochain TikTok. Pour ce prochain TikTok, nous allons, en vrai, on va regarder ce TikTok. Alors, ça a l'air très très fun du côté Inoxtag, donc 3 salles, 3 ambiances. Donc voilà. Ok, on va essayer de faire 3 salles, 3 ambiances. Top. Merci top, pour les 3 euros top, mon gars. top. Prochaine ambiance. Allez. Et dernière, après vous êtes impressionnés. Ah, merci. Ah, merci. Merci pour l'opération du cœur, on a besoin. Ah, le cœur, faut le payer quoi. Ah là là, et voici ce que je fais de ma vie. Ouais, mais bon. Donc, bah, c'est pas si grave. D'un côté c'est grave, mais d'un côté c'est pas grave quoi. Et bon, passons. Donc, prochain TikTok, tout simplement. Alors, prochain TikTok, nous allons choisir lequel. Ah, celui-là il est bien. Alors. De sentir sans ton nez. Commerce, je te mets au défi. Alors, on va essayer de sentir sans mon nez. J'ai une blague, mais j'ai peur de la faire. Bon. Eh ben, j'ai gambergé. Bon, c'est green. Bon, passons. Je te mets au défi de sauter sans décoller du sol. Ah là, c'est compliqué, sauter sans décoller du sol. Comment on pourrait faire? Gueule! Ta gueule! S'il te plaît, ta gueule! Ferme ta gueule, je t'en supplie, c'est un... On va arrêter ce moment très cringe. Et avant de passer au prochain TikTok, n'hésitez pas à vous abonner et à mettre un pouce bleu, ça régale. Et n'oubliez pas de gamberger. TikTok, c'est parti, bébé. Alors, le prochain TikTok, ce sera... c'est fatigant de faire des vidéos, hein. Alors, le prochain TikTok, ce sera... c'est le dernier, je pense. Ça, on a déjà fait. Bah en fait j'ai peur de faire ce défi parce que la réaction de mes parents. Vous êtes prêts? C'est parti. Petite imitation, on lance. Eh mais qu'est-ce que tu fais mon fils là? Toi t'es mon fils. Toi t'es sérieux, t'es mon fils là. Moi je me réveille à 6h matin tous les jours pour te nourrir. Et toi tu cries dans ta chambre. Et tu fais des vidéos YouTube de merde surtout. Oh. Bah tant pis. Vous avez vu ce moment un peu cringe là qui va se passer si je fais ce défi. Donc je peux pas le faire. Donc c'est déjà la fin de cette vidéo les gars. Tout était prévu, j'avais la flemme. Voilà. Pour vous le dire, hein, là c'est coup de gueule tout simplement. Donc voilà, désabonnez-vous tous. Non, non, c'est une blague. Je suis désolé.
il restait. Voilà, j'espère que la vidéo vous aura plu. N'hésitez pas encore à mettre un pouce bleu et à vous abonner. On se retrouve pour une prochaine vidéo. C'est parti. Tout.